Sonido de metal. Algo más que música. 40 años. Hola, te saluda tu amigo de siempre, Juan Vargas, desde el Ludovit Estudio de Grabaciones, para presentarle esta edición especial de Sonido de Metal, 40 años, algo más que música. Más que emocionado realmente el poder compartir con todos ustedes, nuestros oyentes con quienes hemos viajado en estos largos 40 años. Largos 40 años que parecen realmente cortos, inclusive parece que fuese ayer, aquel enero de 1983, en Radio Panamericana cuando comenzamos el primer Sonido de Metal. Ayer nuestros oyentes, hoy se convierten en televidentes porque estamos compartiendo este programa más que especial. 2023, finales ya, 40 años exactamente. Y durante estos 40 años hemos compartido gratos momentos, sobre todo con ustedes, con nuestros oyentes. Nos hemos conocido, he conocido un poco más de sus inquietudes musicales, de sus canciones, pero ustedes también me han conocido un poquito más. Y de eso se trata este lindo viaje de los 40 años de Sonido de Metal, algo más que música. Hemos compartido con nuestros amigos de las disqueras, aquellos sellos discográficos de los 80s, de los 90s, de los 2000s. Nuestros amigos DJs, locutores profesionales de diferentes radios, dueños, broadcasters de radios, gente vinculada al sonido, a la música, a la imagen, al diseño, gente de seguridad porque sin ellos no hubiéramos podido hacer programas tranquilos, momentos difíciles en la década de los 80s que todos vivimos y que ustedes seguramente que también convivieron con nosotros, aquella etapa terrible del terrorismo, pero que gracias a Dios había una radio y buena música y buen rock para compartir, pudimos nosotros de alguna manera subsanar esos momentos difíciles. Aquellos apagones, no había de otra, ¿no es cierto? La televisión ya no funcionaba y no había de otra para poner una radio a pilas, que sí podía funcionar en tantos largos apagones en la década de los 80s. Y ahí estábamos nosotros. Y bueno, yo en mi caso específico un privilegiado porque tenía programa en la noche. Y acompañarlos en esa oscuridad de la noche con bonitas canciones, con mensajes, con algunas anécdotas, pero también con información, era para mí algo muy bueno, positivo dentro de lo negativo que estábamos viviendo en la década de los 80s. Por eso quiero agradecerte a ti, pero principalmente amiga y amigo, quiero agradecer a Dios. Porque nos ha permitido mantenernos, nos ha permitido poder hacer de un sueño una realidad, que nació a finales de los 80s para ser más exactos. Ya en 1981 estábamos en Radio Panamericana con menos de 18 años, pero no hacíamos programa todavía. Ya estábamos dentro en aquella radio maravillosa de Mariano Carranza 126 Santa Beatriz, a unos pasitos tan solo de Panamericana Televisión. Allí nació esta linda tarea. Allí nació este lindo sueño. Allí nació estas emociones que nos encontramos porque éramos muy chiquillos y conocimos gente tan bacán, gente tan profesional. Y yo siempre lo menciono como conocer al gran Pepe Ludmir, ¿ah? Aquel primer personaje no solamente peruano, sino latinoamericano y en el mundo entero en español que transmitió los premios Oscar de la Academia en Hollywood. Conocer a Iván Márquez, conocer a toda esa gente maravillosa, ese staff de locutores de Radio Panamericana, quizás la mejor radio de la década de los 80s. Sin lugar a dudas, Radio Panamericana a mediados de los 70s y finales de aquellos 70s ya era una radio súper poderosa. Cuando yo llegué a inicios de los 80s era la radio. Pero también existía 1160, Radio Miraflores, Super FM, Doble 9, las radios de salsa, obviamente. Y en AM, amplitud modulada, había muchas otras radios que también nos hacían la guerra, digo. Y a mediados de los 80 nace aquel Estudio 92 de Camino Real. Pero hay muchas cosas lindas. Es tiempo de Navidad, ¿no? Porque estamos justamente en las fiestas de fin de año y todos tenemos nuestro playlist. Algunos más largos que otros, algunos con 10 canciones,
Otras personas quizás como tú con, no sé, 15, 20, 30 canciones, pero yo tengo solamente 5 canciones. Esas 5 canciones que rotan en mi memoria, en mi mente, en mi corazón, cada vez que llega a esta etapa lleno de nostalgia, porque uno se encuentra con navidades diferentes. Estuvimos con ellas en los 80s, con la abuelita, con nuestros padres. Hoy ya no están. Hay mucha gente, muchos amigos, familiares que se fueron, pero que conviven aquí en nuestro corazón y que en esta Navidad las vamos y los vamos a recordar con mucho cariño y mucho amor. Pero déjame presentarte mi playlist, algo muy personal, ¿eh? Muy, pero muy personal. Porque todos tenemos esas canciones navideñas. Uno puede ser salsero, de repente uno puede ser rockero, pero tiene sus canciones que gustan pues en estas fechas. Y yo voy a comenzar con el puesto número 5. Y cómo no recordar a John Lennon, la voz, el líder de los 4 grandes de Liverpool, con esa canción Feliz Navidad, la guerra terminó. La escuchamos justamente a finales de los 80 tras la muerte de Lennon. Esta canción se hizo más poderosa, pero nació justamente a raíz también de aquella guerra de Vietnam, lo recuerdan muchos. Bueno, Feliz Navidad, la guerra terminó, con John Lennon en el puesto número 5. En el puesto número 4, una canción que me encanta, que siempre la canto. No la escucho mucho ahora en radio, pero claro, cuando llega a estas fechas de Navidad suele escucharse en las radios en español del recuerdo. José Luis Perales desde España con Canción para Navidad, ¿no? Una canción muy linda, de un marinero que viaja por diferentes lugares del mundo, porque así son los marineros, ¿no? Dicen con un amor en cada puerto, pero que recuerda, obviamente, la lejanía de no estar en casa y de disfrutar, de compartir, de conmemorar las fiestas navideñas. Ese es el puesto 4 en mi playlist. En el puesto número 3, inevitablemente, los villancicos. Claro que sí, uno ponía villancicos desde tempranito, ahora también lo hago, ¿eh? Con los niños cantores de Huaraz. Me encantan, realmente me encantan, me fascinan, enamorado. Y mira que en mi programación de la radio de los 80s, en donde tocaba música rock, por ahí me di el gustito, no digo el lujo, el gustito de soltar en alguna oportunidad estas canciones, estos mixes, ¿no? De estas canciones tan lindas de los villancicos con los niños cantores de Huaraz. En el puesto número 2, inevitablemente José Feliciano, con esa canción tan memorable que todo el mundo le escucha, Feliz Navidad, ¿no? ¡Feliz Navidad! ¡Wow! ¡Qué linda canción! ¡Qué linda canción! Uno la escucha en todo lugar y parece que está de moda y que nunca pasa de moda además, ¿no? Y en el puesto número 1, una canción que me encanta, que me pone como quien dice la piel de gallina, de gallina. Paul McCartney, con este Wonderful Christmas Time. Me encanta esta canción. Con eso cerramos este primer bloque. Gracias por estar con nosotros. Gracias por disfrutar este programa especial dedicado a ustedes. Desde aquí, desde Ludovit Estudio de Grabaciones. Muchísimas gracias. Esto es Sonido de Metal 40 años. Algo más que música. The choir of children sing their song. Tú que estás lejos de tus amigos, de tu tierra y de tu hogar. Estaba pensando, estaba acordándome cómo eran las navidades en la radio, en la década de los 80s. Porque hemos vivido de cerca, obviamente, la década de los 80s, porque este Sonido de Metal, este programa especial, nació en enero de 1983 en Radio Panamericana 101.1 FM Stereo. Y Luis Aguilé, este cantautor, ya nosotros lo habíamos escuchado, digo de siempre. No me he puesto a investigar de cuándo con exactitud es la canción, pero Ven a mi casa esta Navidad pareciera que lo he escuchado de toda mi vida, desde que nací. Y como alguien me dijo, Juan, si no pones esta canción en tu ranking, es un pecado mortal. Y bueno, esta persona tiene razón, claro que sí. La respuesta sería,
lo que sucede con esta canción en mi vida, en mi corazón y en mi mente es que es un bonus track. Algo como quien dice, esta canción no tiene posición. No puede estar en el puesto 10 o en el puesto 20 o en el 3 o en el puesto número 1. No, es como la más. Es como la mejor. Es nuestra canción. Es la canción. Pero es una canción que nos entristece de verdad. Nos llena de nostalgia, de melancolía. Siempre fue así. En los 80s uno recordaba a la abuelita que ya no estaba. O cuando papá o mamá nos recordaba a sus tíos o a sus hermanos que ya no están, nosotros pensábamos, ¿la situación es tan así, tan melancólica? Los años van pasando y cuando uno es joven no siente tanto esas tristezas. Porque uno es más juguetón, uno está lleno de amigos, uno está lleno de adrenalina. Y los papás, obviamente, con ese dolor que llevan dentro y que no nos lo hacen ver, nos preparan una linda Navidad. Y eso siempre lo vamos a recordar. Y hoy que nos toca estar en una nueva posición, uno sí siente esa nostalgia de aquellos años vividos, como diría George Harrison. Definitivamente, Ven a mi casa esta Navidad de Luis Aguilé se convierte en el himno de todos aquellos que amamos la Navidad. Y de aquellos que de repente no les gusta mucho la Navidad, también es un himno. Nadie va a venir a decirme a estas alturas del partido, Juan, esa canción no me gusta, ¿no? Realmente, Ven a mi casa esta Navidad es un himno. Y yo quiero recordar un poquito en este momento, gracias a nuestros amigos de Ludovid Estudio de Grabaciones, en especial a mi gran amigo Juan Agurto, que nos ha permitido recrear, compartir, disfrutar, hacer al final de cuentas estos podcasts especiales, tan especiales de este Sonido de Metal 40 años, algo más que música. Gracias, Juan. La Navidad en las radios, qué lindo. No se imaginan la fiesta que era, ¿no? El compartir, el disfrutar con los oyentes que de repente llegaban, porque esas épocas pues no había la infraestructura tecnológica que hoy hay, ¿no? Y no nos conocían personalmente e iban a conocernos con sus cartas de cariño, de amor, de felicitaciones, con algunos regalitos, peluches y cosas por el estilo, a veces panetones, chocolates. Y uno se emocionaba porque era muy bonito el poder saber que nuestros oyentes que nos están escuchando, no solamente en Lima, sino en todo el país, se daban ese tiempito con tan lindos detalles, algunas veces con algunos dibujos, con cosas tan maravillosas como polos con palabras raras de rock o de frases de rock, llamadas telefónicas, visitas a la radio. Y siempre el compartir, ¿no es cierto?, con el amigo secreto, el regalo secreto, ¿no? Que no había nada de secreto, todo el mundo sabía al final de cuentas quién te tocaba. Pero siempre esa reunión de amigos con nuestros locutores, hermanos de siempre. Yo recuerdo muchas navidades, por ejemplo, en Radio Panamericana con nuestros queridos amigos, con Iván Márquez, Humberto Velázquez, con Roberto Lyon, con Walter González, César Abril, Alex Dupont, Lucho Argüelles, Susana A., el mismo Johnny López, Quique Chávez, cuántas reuniones de amigos, Pepito Susunaga, Freddy Arrieta, bueno, cuánta gente. No se vayan a molestar, no es que me olvido, sino que el programa tiene que continuar. Tanta gente en la secretaría, la dueña, la señora Raquel de Alcántara. Realmente maravillosa. Luego nos fuimos a Estudio 92, de Camino Real, de los hermanos Picasso, y ahí tuvimos una fiesta, ya éramos un poquito mayorcitos, ¿no? Entonces la radio estaba en una posición maravillosa, 4 años consecutivas ganar la cinta roja y blanca no era poca cosa. Y entonces las navidades, imaginan, éramos las estrellas, pues, Y la gente iba a la radio, tenía un poquito más el acceso a subir al 4º piso y poder conocernos, poder compartir, poder abrazarnos, tomarnos una fotografía y sacarlo, bueno, después de 15 o 20 días, no era inmediato, ¿no? Pero luego inclusive nos mandaban esas fotografías. El compartir con nuestros oyentes siempre creo que fue el premio más hermoso que hemos podido tener. Pero compartir también allí con Randy, con Coco, con Juan Carlos Hurtado, nuevamente con Walter, con gente como Mario Liberti, con Arturito Toya, que ya no está con nosotros, con Billy Morris,
con Johnny Latorre, con tanta gente maravillosa que trabajó con nosotros. Mucha gente linda, de verdad, es halagador. Hemos pasado por muchas radios, pero les estoy hablando de aquellas en donde yo estuve un poquito más de años, ¿no? Como Z Rock and Pop, donde estuvimos un poquito más de 4 o 5 años, en donde también con la familia maravillosa Lainez pudimos compartir momentos maravillosos, ¿no? Porque las navidades son eso, compartir momentos lindos, disfrutar de buena música, de lindas canciones, disfrutar de las listas de fin de año, de esas canciones que tú has tocado durante todo el año y que de repente, justo en el último mes del año, salen nuevas canciones que despedazan, en el buen sentido de la palabra, aquellas canciones que todo el año las habías promocionado, ¿no? Salió Michael Jackson casi a finales de año, Lennon, Men at Work, The Police, por un lado. Canciones riquísimas, pero no podemos olvidar esas canciones que venían y como quien dice, botaban el tablero, botaban la mesa. Como por ejemplo, Caribe, de Ángela Carrasco. ¿Quién no bailó esta canción? ¿Ah? Caribe era de Navidad, de Año Nuevo. Quien se quedaba sentado o parado en una esquinita de una casa y no bailaban, no señor, lo botaban de la fiesta, literalmente hablando. Uno tenía que bailarse y soplarse. ¿Cuántos minutos eran? Creo que 8 minutos o 9 minutos, algo así. Uno tenía, como quien dice, soplarse toda la canción y bailarla, o por lo menos moverse, pues. ¿Ah? Bueno, Ángela Carrasco la hizo, la chuntó, como se dice. ¿Y quién no recuerda a la pequeña compañía de España con ese cha, boom? Esa canción sí duraba más de 15 minutos, ¿eh? Uno tenía que decir, me he lesionado a media de la canción como para retirarse, ¿no? O tengo que ir al baño un ratito. Uno no podía decir, me llaman por teléfono porque no había celulares, ¿no? Uno no andaba con el teléfono público, pues, en el hombro, ¿no? O con el teléfono de cable, ni hablar. Uno de alguna manera tenía que decir algo a su pareja como para, por lo menos después de los 7 minutos, hacer un break, pues, ¿no? 15 minutos, qué abusivos. Pero las chicas la bailaban, ¿eh? Y la bailaban a todo ritmo, uno ya estaba sudando. Pero era Navidad, y en Navidad todo se aguanta. ¿Ah? La lambada vino después, ¿no? Finales de los 80s, inicios de los 90s. Pero carambas, ahí sí la cosa era más difícil, ¿eh? Porque la lambada no se baila así nomás. Uno no puede, como quien dice, moverse con este saco que tengo, ¿no? Uno tenía que ahí sí tirar el saco y tirarse al piso. La lambada era otra cosa, otra cosita. Lo bueno de la lambada, que era, bueno, muy movido, pero que duraba poquito, no duraba mucho, ¿no? 3 minutos y picos, no más. Como aquellas canciones de los Beatles. Muy bien, recordar las navidades de los 80, de los 90, de los 2000. En realidad recordar las navidades de las radios nos llenan de nostalgia. Y desde aquí yo quiero enviar un saludo a cada uno de ustedes. Porque cada uno de ustedes tiene una historia. Cada uno de ustedes tiene su canción favorita. Cada uno de ustedes también tiene una pérdida y una nostalgia que hoy juntos nos abrazamos para compartirla, para disfrutarla, para recordar los mejores momentos. ¿Por qué no para llorar? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Para escuchar una canción, para hacer una llamada telefónica a aquel amigo que de repente uno no lo ve tanto tiempo, porque ahora sí se puede hacer eso. O enviar un mensaje de WhatsApp o a través del Facebook. Qué lindo es poder ahora decir, te extraño, te quiero, o perdóname quizás, no lo sabemos. Pero qué bonito es recordar, y de eso se trata. Para mí este programa no solamente es recordar, no solamente es vivir, no solamente es disfrutar, sino es poder brindarte un momento en donde tú y yo y todos nosotros podamos juntarnos espiritualmente y musicalmente hablando y abrazarnos. Gracias a Dios de verdad por estos minutos. Y gracias a nuestros amigos de Ludovic Estudio de Grabaciones, porque sin esta colaboración, este aporte, este apoyo, no podríamos hacer este programa, este loco programa. Gracias de verdad. Gracias por estar con nosotros en este Sonido de Metal, 40 años, algo más que música.
Gracias por compartir estos minutos con nosotros. Desde el Ludovid Estudio de Grabaciones estamos presentando un programa especial, por supuesto, por los 40 años de Sonido de Metal, algo más que música. Este viaje maravilloso de la radio que comenzó en aquel enero de 1983 y ahora, cuando se va el 2023, festejamos, celebramos, disfrutamos y recordamos no solamente aquellos momentos, sino también a las personas con quienes hemos disfrutado y de quienes hemos aprendido muchísimo. Cada uno de ellos nos han dejado un aprendizaje, una enseñanza, una amistad que recorre por diferentes canales, por supuesto, de la Gran Lima. Muchos de ellos en provincias, otros en el extranjero, ¿no? Y desde aquí un abrazo enorme para cada uno de ellos, como Javier Lischner, Sami Sadovnik, Mario Liberti, que están en los Estados Unidos. Tanta gente maravillosa. Y gente además de otras radios, con quienes no hemos tenido la oportunidad de trabajar, pero que sí hemos tenido una linda amistad. Yo recuerdo mucho a Mario Jiménez Paz, quien es la voz, el locutor del Canal 4 de América Televisión, a Reinaldo Aragón Jr., realmente a Paco Espinosa, que está en España, a tanta gente maravillosa, ¿no? A Ani Arias, que estaba en aquella época en Radio Libertad, luego en Radio 1, a Hans Quesada, el loco Hans de Radio Panamericana, Ricardo Claros, Wolfi, mi amigo Wolfi, con quien sí trabajé en Radio Panamericana, tanta gente linda, de verdad, tantos locutores, Quique Cano Alba, de Radio Miraflores, tanta gente maravillosa. Y la oportunidad de trabajar con tantos locutores de prestigio además. Yo era chiquillo, luego ya uno empezó a agarrar un poquito de cancha y luego ya con un poquito más de experiencia hemos visto a nuevos locutores. Hoy con estos largos 40 años podemos decir tarea cumplida. Podríamos dar mucho más, pero vamos a cerrar este Sonido de Metal. Vamos a cerrar esta linda etapa, que no es una etapa de 2 años, de 3 ni de 4, sino de 40 años, de 4 con un 0 al costadito. Y en donde disfrutamos y en donde tú eres la persona más importante. Porque se imaginan si nosotros podríamos o tendríamos una voz linda con buena música y buenas canciones y lo mejor del rock and pop del mundo y la mejor música del planeta y no tener oyentes. No serviría para nada. Ustedes nos han hecho a nosotros. Ustedes son los que hacen la radio. Ustedes son los que se merecen todo, realmente. Ustedes, mis oyentes, no digo que me han seguido, que han estado allí sentaditos escuchando la buena música y compartiendo sus canciones, porque quiero decirles por primera vez que también he aprendido de ustedes, sobre todo de ustedes. Amores en la radio, siempre me preguntan, Juan, ¿y ha habido ahí por ahí un merecumbé? ¿Ha habido un recutecu? ¿Ha habido ustedes ya saben, con alguna locutora? Con la secretaria? Siempre le echan la culpa a la secretaria. Sin la secretaria no podemos hacer nada. Pero ella es pues la que nos guarda nuestros lindos secretos, No solamente a los jefes, a los locutores también. Y bueno, ha habido de todo un poco, como quien dice en la viña del Señor, ha habido de todo. En este lindo paraíso llamada radio, ha habido de todo. Yo quiero guardarme, he tratado de preguntar, he tratado de consultar, pero yo voy a guardar los nombres, Como buen caballero que soy, pues. De repente suelto un nombre y caramba, la persona está casada, tiene hijos como yo, y eso no creo que sea positivo, ¿no? Creo que todos nos hemos divertido de jóvenes, pero sí, pues han habido amores en cabina, con luces apagadas, con luces prendidas, cuando se iba el jefe, cuando se iba el gerente de programación, cuando nadie había, cuando alguna locutora de otra radio venía a visitarnos y el de seguridad nos decía, Juan, ¿estás seguro que pase? Bueno, pues, ¿por qué no si quiere conocer la radio? ¿No? La clásica, ¿no? Quiere conocer la radio. Bueno, pues, yo agradezco a mis amigos de seguridad, ¿no? Tantos amigos que tenemos con tantos nombres, ¿no? Juan Pacheco, carambas, que no aguantaba ningún queco, pero tuvo el nombre perfecto. Era un caballero, pero también como debe de ser. Y bueno, tantos amigos que yo he visto tener relaciones maravillosas, ¿no? De larga data, de largo tiempo. Pero también he visto locutores que hemos padecido de esos amores
no correspondidos, ¿no? De locutoras lindas con una voz preciosa que no nos han dado bola, ni bolilla. ¿Ah? Pero también ha habido amores que yo les quiero contar en el Amauta, en la Plaza de Hacho, cuando terminaba aquellos shows de la más, de la mejor, en donde se nos acercaban y de repente uno decía ahí, no quieres ir por ahí a dar una vuelta. Ha habido de todo, de verdad, pero todo con cariño, con amor, siempre con respeto, siempre con esa sana idea de, bueno, pues son momentos. ¿Quién no de joven ha hecho sus locuras amorosas, ¿no? La diferencia solamente está en que nosotros teníamos una cabina, éramos un poquito conocidos y bueno, sacamos buen partido o provecho de ello, ¿no? Yo simplemente desde aquí quiero agradecer a cada una de mis amigas, ¿ah? Donde estén, un abrazo enorme para cada una de ellas. Mantengo una relación amical muy linda de verdad. A mis amigos, no voy a mencionar nombres, prometo no mencionar nombres, yo les dije, no voy a mencionar nombres, no, para nada, no podemos meternos en problemas. Si algo tengo que contar y si algún nombre tengo que decir, es el mío propio, mi propia historia. Eso sí la puedo contar, sin ningún inconveniente, porque nadie tiene por qué molestarse. En todo caso, es mi vida. Como aquella canción de un gran artista, ¿no es cierto? Es mi vida. Qué vieja esa canción, pero qué linda esa canción. Adamo, creo, ¿no? Claro que sí. Bueno, les cuento una historia de amor, la mía propia, ¿ok? No la que me dijeron, no, me chotearon y luego uno empezó a dar la vuelta al parque como perro envenenado. No. Esa la dejo ahí, ¿ok? Eso está tapadito. Ya no hay más que hablar de eso. O de esos amores no hay que hablar. Pero voy a hablar de uno, mío propio por supuesto, que nació en las cabinas de OK Radio. OK Radio era una nueva emisora de rock and pop que quedaba en Manco Cápac, en La Victoria, en la ex RBC. Entonces nació un proyecto que se llamaba OK, que se llamó OK, con Pepito Susunaga, con Walter González a la cabeza, ¿no? Con Henry Letona, Carlitos Fernández, Jean-Pierre Quiroga, quien conversa contigo en este momento, tu amigo de siempre Juan Vargas, y tantos otros locutores más, pero no teníamos una locutora. En principio no queríamos tener locutoras, pero luego dijimos, sí, necesitamos una voz femenina para que, caramba, le ponga una frescura, ¿no es cierto? Necesitábamos una voz. Y llamamos a nuestras amigas, a locutoras conocidas, pero que no quisieron estar en el proyecto, sea por un tema económico o sea por un tema que ya estaban trabajando en otras cosas, sea agencias de publicidad o en otras radios, y no querían dejar, obviamente, para venir a un proyecto nuevo. Entonces pasaron los días, no digo los meses, los días, y uno siempre conversaba, wow, qué difícil se está haciendo poder conseguir una locutora, y la verdad que no queríamos hacer una prueba y que venga alguien que de repente recién se haga conocida en la radio. No, queríamos tener a alguien que por lo menos tuviese ya una bonita experiencia. No necesariamente una larga data de experiencia o súper conocida, si se podía a buena hora, pero sino alguien que tuviese una bonita experiencia. Y uno de los chicos dijo, Juan, yo conozco a una chica que tiene una voz muy linda, ha estado en Radio Ritmo, ¿no? Tiene un talento formidable y creo que podría caer muy bien en este nuevo grupo de OK Radio. Y así fue. Entonces trajimos a una locutora, hicimos la prueba de rigor, como yo siempre digo, vamos a hacer la prueba del micrófono, pues, ¿no? La prueba del bendito micrófono. Y así fue, se hizo esta prueba con María Laura y quedó como la nueva locutora y hizo un programa muy tempranito, ¿no? Un hombre y una mujer con Jean-Pierre Quiroga, un programa de entretenimiento, de música, de chismes radiales, de los nuevos artistas, de mucho talento nacional, algo muy pintoresco en la mañana, con mucho pop, con muchas baladas en español, en donde disfrutaban nuestros oyentes. Así María Laura se convertía en la estrella de aquella radio, OK Radio, de Manco Cápac, la ex RBC, y ahí la conocí.
Y bueno, ella llegó casi a fin de año, y en la fiesta de reunión de fin de año nos conocimos un poquito más y yo la invité a la fiesta de Año Nuevo. Como buen caballero que soy, claro que sí, ¿quieres ir a esta fiesta de Año Nuevo? Y bueno, con algunos otros amigos, con familiares, con amigos de las radios, así estuvimos. Y bueno, al día siguiente nosotros ya éramos enamorados. Han pasado un poquito más de 25 años y estamos hasta ahora juntos. No solamente ha sido la pasión por la radio, no solamente la pasión por la música, es mi compañera, mi fiel compañera, profesional, amiga, madre, esposa. Largos 25 años. Hemos hecho proyectos en común en diferentes radioemisoras, en diferentes radios por donde he podido pasar yo o ella. Hemos hecho proyectos juntos, hacemos proyectos juntos. El más reciente, Café Radio, en plena pandemia, una emisora online totalmente digital. Y estamos muy contentos de seguir juntos. Con eso yo puedo decir, tarea cumplida. Sí se puede, caballero. Claro que sí se puede. Así que gracias, María Laura, por compartir mi sueño, pero también por dejarte que yo comparte el tuyo. Porque de eso se trata. No se trata solamente el que nuestra pareja comparta nuestros sueños, sino que nosotros compartamos los sueños de ellas, o de ella en este caso. Así que nada, simplemente gracias, le quería contar esta historia, y con esta linda historia que nos lleva más de 25 años de los 40 años que estamos en la radio, cerramos otro segmento más de este programa especial, desde Ludovit Estudio de Grabaciones. Sonido de Metal, 40 años, algo más que música. Sonido de Metal, algo más que música. 40 años. La vida nos ha llevado por lugares muy bonitos. Hemos recorrido históricos pasajes durante estos 40 años. No son pocos, pues 40 años, ¿no? Siempre hay que mencionarlo, siempre hay que recordarlo. Enero 1983 y ahora estamos diciembre 2023. Largos 40 años. Y es momento de cerrarlo. Es momento de despedirlo. Es momento de decirle chao, hasta la próxima. No sabemos cuándo nos volvamos a reunir. Soy tu amigo de siempre, Juan Vargas, de Sonido de Metal, desde aquí, desde Ludovit Estudio de Grabaciones. Gracias, Juan Agurto, un abrazo enorme. Gracias por este compromiso, de verdad, porque no es fácil hacer este tipo de programas. Con la nueva tecnología, con todo este lindo salón de audio, de tecnología, de sonidos, de luces. Muy agradecido con Ludovit. Agradecido contigo. Gracias por ser mi oyente, hoy televidente, porque la magia de la tecnología nos permite salir de la radio para meternos a la televisión. Estamos, como quien dice, en la televisión, YouTube o por cualquier canal digital que tú nos estás viendo. Gracias de verdad. Y principalmente gracias a Dios por permitirnos tener o darnos o proveernos de este talento, de esta voz. A que nos guste la música, el rock and pop, tantas canciones en nuestra memoria, ¿no? En nuestros chips se quedan tantas canciones, tantas radios, ¿no? Como Radio Panamericana, luego Estudio 92, luego 1160, un pequeño viaje en 1160, luego viajar a un proyecto de San Ramón y La Merced en Chanchamayo, en plena época terrorista, regresar a Lima, meternos de lleno en un proyecto de Sonido de Metal, El Retorno, en Radio Miraflores, la radio chiquita de corazón grande. Luego irnos a Tacna a hacer Estudio 92, la primera filial en Tacna, con programación propia, no con satélite, con locutores de allá de Tacna, y desde aquí un abrazo enorme para cada uno de ellos, tanta gente linda, maravillosa. Luego regresar a hacer un pequeño stop en Radio Ritmo, ¿no? Y luego meternos de lleno en los 90s o casi por ahí a mediados de los 90s en la televisión, en Panamericana Televisión, en El Baúl de la Felicidad, casi más de
5 o 6 años, y luego emprender un proyecto encantador con OK Radio. Y ahí nomás Z Rock and Pop, la marca de la buena música, ¿no? Ya en Z estuvimos también algunos 4 o 5 años más o menos. Y ya en los 2000, después de Z, cerramos con broche de oro nuestra participación en la radio, como yo digo, pagada, ¿no? En donde uno cobra un sueldo para hacer radio independiente, totalmente independiente en diferentes proyectos como Radio Nacional, Radio San Borja, Radio Online en Orson Welles, Perú Pop Rock, Café Radio, nuestro último proyecto, y tantos otros proyectos de televisión, de grabaciones, de agencias de publicidad, de animaciones, de presentaciones, bueno, un sinfín de cosas, un sinfín de cosas, conciertos y todas esas lindas cosas en donde nuestra voz puede ser posible que uno lo pueda plasmar en realidad. Pasaron 40 años, amigos, y nada, pues tengo que cerrar estos textos, estas hojitas que están llenas de nostalgia, de lindos recuerdos, de momentos tan bonitos, de verdad. Nunca me voy a cansar de agradecerte a ti. Nunca me voy a cansar de agradecer todos los momentos vividos contigo. Cuántos momentos lindos en la radio. Cerramos Sonido de Metal. Y nada, simplemente con esta nostalgia que nos abraza, que nos cubre, pero que además nos llena de alegría, de emociones encontradas, y que pronto nos volveremos de seguro a encontrar. Quizás en vivo. ¿Qué es lo que viene? Me preguntan mucha gente. Juan, ¿y si tú cierras Sonido de Metal? ¿Qué viene? La tecnología hoy en día, mi querido amigo, mi querida amiga, nos permite poder meternos de lleno a diferentes lugares, a través de lo digital, a través de la tecnología. Hoy, a través del podcast, a través del YouTube, a través de las radios online, nos permiten llegar a muchísima gente en el mundo entero. Así que prepárate, porque muy pronto vamos a continuar haciendo cosas muy lindas para ti, con buena música seguramente, con buenos videos, ¿por qué no? Pero siempre en nuestra voz, mientras Dios nos lo permita tener, va a ser trabajada para ti, para llevarte lo mejor de nosotros, lo mejor de nuestras emociones, lo mejor de nuestra nostalgia, ¿por qué no los lindos recuerdos de los 80s? Sin Sonido de Metal. Sonido de Metal queda aquí. Y gracias, de verdad. Gracias por permitirme haber ingresado hasta tus hogares, a tu corazón, a través de tus oídos. Gracias, Ludovit, estudio de grabaciones, y desde aquí hemos presentado este Sonido de Metal 40 años, algo más que música. Muchas gracias. Hasta aquí, tu amigo de siempre, Juan Vargas. Hasta la próxima, amigos.